Y un tributo pa un bida bon biba. Esey ta e lema y e motibo di e producto nobo aki cu Old Parr a lansa riba nos isla e siman aki. Romar Trading, siendo e agencia exclusivo di whisky Old Parr na Aruba, a organisa un evento special na Radisson Resort. Un aki un cantidad di invitadonan a haci acto di presencia pa asina ser reconoci cu e blend nobo di e whisky. Particular na evento aki ta cu e embahador di e marca pa e region aki tambe a biaha pa nos isla pa personalmente e conta di con e producto aki ta superior y kico ta e diferencia compara cu e Old Parr cu nos conoce di semper. Es un producto verdaderamente extraordinario y, como bien dijiste al inicio, fue creado especialmente para aquellos adoradores y consumidores de Old Parr. Una persona que le guste Old Parr en este producto va a encontrar una experiencia muy especial. Es un producto que toma la suavidad, el balance, las notas de madera y dulzor de Old Parr, 12 años, y va más profundamente. Como decimos, viene del ADN de Old Parr y toma todas esas cualidades que te encantan de Old Parr y va a ser una experiencia mucho más especial. Old Parr Tribute solamente lo hemos lanzado en dos países, Colombia, Panamá y, por supuesto, Aruba. Y es un privilegio para nosotros hacerlo en Aruba, donde el consumo de Old Parr es un consumo bien interesante. Old Parr Tribute ta un whisky cu a crea como un tributo na tur e consumidornan cu pa añanan largo a consumi e producto Old Parr y a disfruta di Old Parr. Old Parr a dicidi di traha, lansa un whisky specialmente como un tributo, manera e nomber mes ta bisa, pa e consumidornan y logicamente pa tur personanan cu ta amante di un bon whisky. Distinto va a ser la sensación en boca. Old Parr Deluxe, el 12 años, se basa en destilerías de una región de Escocia que se llama Speyside. Los mejores whiskies del mundo vienen de Speyside, su mayoría, y esos whiskies de malta le dan Old Parr dulzor. Luego incorporamos otras destilerías que se van a encargar de predicar esas notas de madera, de suavidad, de redondez en boca y hacen que Old Parr Tribute, a pesar de no tener edad, es un whisky que va mucho más allá, verdaderamente sorprendente. Y de nuevo, si te gusta Old Parr Tribute, va a ser un paso mucho más allá. Interesante. E rumannan James y Samuel Greenless a crea e marca di whisky Old Parr. E nomber mes ta inspira for di Tomar Parr, un homber cu ta nan ta bisa di a biba 152 aña largo y un bon biba. Su historia ta conta cu el a casa pa prome biaha cu 80 aña di edad, bira viudo y dicidi di bolbe casa cu 122 aña di edad. E tabatin solamente dos yiu, pero ambos a muri na edad hopi hoben.